Chicas y chicas de YouTube, yo soy Ivana Annelies Escoto González y aquí tengo un slime que es moradito con glitter, que si no saben dónde comprar estos pegamentos, los venden en papelerías, en Walmart, a veces, como ahorita estamos en lo de regreso a clases, por eso, aquí lo guardo, que sí cabe, miren. Y aquí tengo un chilito y el activador así. Bueno, y había morados como este, rositas, verdes, azules y rojos, pero yo quise el morado, que en realidad es más fuerte. Y aquí tengo un bol también. Y lo que vamos a hacer hoy es cosas que les pasan a sus slimes. Por ejemplo, voy a sacar tantito. Y esto en realidad sí funciona a veces. Nomás no se pasen si es un cachito. Ay, sí me pasé. Demasiado chile. Es chile. Se va a poner súper pegajoso, chicos. Van a ver cómo cambia la consistencia. Y van a decir, ya no va a servir. Es que si cuenta, les voy a contar cómo supe que esto pasaba. Hagan de cuenta que ya estaba amasando un slime para hacer una burbuja. Y lo amasé con este chile y de pronto se abrió. Uy. Y no saben el desastre que se hizo. No les pude estar grabando eso, pero le ponen tantito activador. Solo si se pasan mucho del chile, ya no va a servir. Si es muy poquito slime, por ejemplo aquí, ven, ya no sirvió. ¿Por qué? Porque era demasiado chile y muy poquito slime. Pero ahí. Pero si le ponen mucho slime, yo no quiero gastarme solo les voy a dar las indicaciones. Si se ponen mucho slime y muy poquito chile, pues sí se va a poder arreglar. Por ejemplo, voy a agarrar este cachito. Se me va a acabar, pero puedo volver a hacer otro. Al cabo que me queda un buen. Y si se arregla, lo voy a poner. Miren, este es el pedazo de slime que elegí yo. Y vamos a ver la cantidad de chile que le voy a poner. Esperen. Así. Así, tantito, no va a pasar nada. Amasemos tantito. También se pondrá pegajoso. O poquito. Depende si ven, se está haciendo pegajoso. Esto sí que se hizo pegajoso. Pues ahora ya le puse tantito detergente que quedó ahí. Amasen. No crean que no se va a hacer solo por ponerle un poquito. ¡Ah! Se me pasó, chicos. Ya está lloviendo muy fuerte. Bueno, no tan fuerte, está empezando a llover fuerte. Ay, tampoco se pasen de detergente, chicos, que sí va a quedar súper pegajoso y súper liquidísimo. Pero sí, no dejen de amasar hasta que vean, ¿eh? Ya se está arreglando, chicos. No olviden suscribirse, dar like y comentar, chicos.
No olviden que esto funciona. Se embarró todo aquí. Y como nuevo. Miren. Y como nuevo. Bueno, chicos y chicas de YouTube, espero que les haya gustado. No olviden suscribirse, dar like y comentar. Bye.